Opening ceremony neih theihna dingin a Imphal Block Executives te stage tunga hong pai le uh chiin ka sam ahi. Tuna bana i program uh patkhiak theih taktak ahi theihna dingin patna thumna opening prayer hon neisak dingin Reverend M Zalian Guite, DS, EBC Imphal Division i sam nawn uh ahi. Pathian mai kun di. Tangtawn Pathian hon ittu ka bel uh leh ka biak uh. Minam khat a na hon bawl Paite ten khovel khantouhna dungzui a khantouhna nei in tuni'n Toupa, ka pu ka pa un a mang ua mat phak lou leh a gel phak lou uh. Tuni'n Toupa mun nuam tak mai a khawmpi nei thei dia Siamsin Pawlpi kichite, sinlaite na Toupa hun manpha ka tan man un kipahthu na kiangah ka hon gen uh ahi. Na hon makaihna, na hon pina, na hon tonpihna khut ah kikemsak in ka Toupa uh Jesu Khrist min in ka hong thum uh ahi. Amen. Tuna executives te ana om lai ding ua stage tungah. Tuni a hiai hichibang program hong piang theihna ziak ahihleh hiai i ma ua hong ding executives te'n a gim leh tawl khawksa lou in a leh amau hun nei lua leng hi tuan lou in a, himahleh a hun neih sunsunte uh hon pekhia in a Imphal Block a dingin ahi. Hong kipekhia in a tuni a 53 veina conference bang nei thei ahihman in a amaute a masa penpen in kipahpih etsakna in i khut i beng vek di uh. Tuna amaute a tutna mun ua va pai nawn dingin a i ngen a. A masa pen in a kou comperes te kong ki introduce ding ua, ka gei a ding nu, Zolianu, mel hoihtak, complexion ngou hoihtak ahihleh, Baby Lalchanchhuangi ahi a. Amah hi Langol unit a member ahi. Ka gei a ding pa leh sa tuan lou ahi a. Amah ahihleh Mister K Ginlian, NGV apat, SSPP a secretary sem lel ahi. Tuni a i program uh hi subuching dingin a unit chituamtuam pan hong paikhawm te leh VIPs, special invitees, huan a General Headquarter apan hiai hun uap ding a hong paite na vek un a thakthak in chibai kon buk uh ahi. Tuna Presidential Address pe dingin President Pu Mister V Ginkhanpau ka sam tou ahi. A zahtak buai, i khual zahtakte, taksa hong tel thei bang leh hong tel theiloute, a biktakin a chief guest ding a i chial lai a lemsakpihna hon na pe pa Pu Phungzathang Tonsing bang, Minister hawmthawh a i neih ahi a, huan a taksa mahmah a leng tuni a hong tel thei a zahtakhuai Pu Vungzagin Valte, MLA Thanglon, huan a Parliamentary a ding a Secretary dinmun liantak ana len ta, ana len lellel amaute, huan a melmuh in a om nai chiah keimah leh hong tel ding a hon hilh Pu PC Lawmkunga, Additional Chief Secretary bang, huan a Chief Electoral Officer hihna toh na Manipur a na sem ta, Pu PC Lawmkunga ten hi lemsakpihna chial a om lai non piak ziak un amaute zahna pia in a, leh block advisors zahtak taktakte leh kipe zou mahmahte banah General Headquarters apan a hong pai President Pu Lianzapau Samte leh a lawite ka hon chi ding a, huan a Lamka lam apan a chial a om lasiamte a min uh hon lou vek keimah leng i theihsa uh ahi a, huan a tuni a hiai mun a hong paikhawm ka siamsinpihte banah ka seppihte leh nu leh pa, u leh nau, siamna tuamtuam leh kimawlna leh thil tuamtuam a lohchinna ngah a pahtawi a om dingte na vek un a tu hiai hun a Siamsin Pawlpi Imphal Block min in a hiai 53rd Annual Conference mang ding a nong paikhawmna uah vaidawnna taklam khut ka hon lik ahi. Tuni a hiai hun lemchang a la in a thu sau hetlou gen ka ut a, huai ahihleh theory leh practical kha a kizuih ding ahi chih kha neuchik ka gen ut a. Zenzen bangchidan ei dawn a hon chi kha maithei ua, hun khenkhat a i houlim chiang in a Practical toh theory kha kikhe lua hi i chi a. A diktak ding hi zaw leh, huai theory a i sinte practical a hong dik tou dia hi. Science laboratory a i lut ma in theory class a i tel a. Huai i hih bangbang i hon perform theih chiang a success hi a, a lohching hi. Huai i sin bangbang a sia a om kei a, huai a hoih i sin khiakte hi i zatna a hong dik ding ahi. I zat dik kei leh poi mahmah ding ahi. Hiai apan a ka gen nop ahihleh, ei siamsinte'n a i neu apan in a, kum 3 kum 4 i hih apan in a, a hoih lam a siam i na sin, i na sin tou ua. I na sin tou, i na sin tou dungzui in a, a practical a i hon zat hun ding tak hi piching i hong hih hun ahi. Huai hun tak a khente'n a, a theory a i sin uh hoih lua hi napi in a, a practical a i fail ua, huai hi poi ka sak ziak in a ka hon gen hi ahi. Theory a i zilte a practical a zat a a dik tou ding ahi. A ziak chu a hoihlou sin lou i hih ziak in a. Siamsin pawlpi motto hi sin in, sem in, zun in kichi ahi a. I sin lai teng a theory ahi a. I zun leh, ahihkeileh i sep leh i zun hunte hi a practical a i zat hun ahi a. Huaiziak in a ken hi tu zingkal in a, tuni taklam hun kan chi zaw ding a, in a hiai a hong paikhawmte'n hi a thak tak a i ngaihtuah dia deihhuai ka sak chu bangdang thupi lua hilou in a, theory a thil hoih taktak i theihte a practical a sep khiat dan leng i theih hun ta hi, hun lua hi chi kha ka hon gen ut a. Tuni in a, a theory in a, annual conference zat di kha huchi di, huchi di chi in a gen zungzung ahi thei a. A practical a bangchin i work out a chih kha gen hon nei ahi. Practical a work out omlou leh tuni in a hiai a kikaikhawm thei kei ding ahi. Huchibang deuh in a poimoh ka sak ziak in kon gen a. Mi tampite vaipuak dan leh nasep dan bang i et chiang in a, a theory in chu i gen zarzar thei a. Hilele ei khut a hong tung hita leh chih lam i et louh ziak in practical a i fail mai kha de aw chih bang ka na ngaihtuahna om a. Tuni in a chinlou tak a kum 1 ching pan vai a kipuakna sung a noute panpihna ziak in hiai tan i tung a, Pathian leh noute toh kipahthu kon gen a. Hiai hun saulou sung vaipua a ki om lellelna ah kei leh ka seppihte a biktak in a mipite a dia thil poi ka na gen khak uh hiam, hih khak om leh leng na ngaihsiam uh kon gen a. Kon ngen a, ka hih dikte uh ahi, i vek a min hoihna hi ahihna hi, na hon kipahpih siam uh leng kon ngen bawk uh ahi. Huan a, tua program i neih pen hi block te hi ka na phur mahmah ua. Mipi leh phur ahi chih ka zak un thupi ka sa uh ahi. Huaiziak in a kipahhuai mahmah a, tua i pat tak hiai program chu a nuam thei pen a zang ding, kuamah leng lusu man lou a i chi ding a. Biakin kai a lusute bangmah hilou in a, kan chi zen ding a. Lusukna di hun om man lou in a hun i zat tou sawm ding a. Technical lam a ei hih theihna val a buaina khenkhatte chihlouhna nana chu hoihtak a zang tou ding hi chih kha kon chial nopna hi a. Noute tengteng zahna pe kawm in a ka presidential address saulou hiai zan kon zou di, ka kipak e. Block President pu hi thugen a siam mahmah a. Tulai in a US election di ziak in ahi, convention debate chih bang Mitt Romney leh Obama in a nei ua. Huaite lak a thugen in va tel lele zou leh kilawm sa ka hi. Tuna a ban a i paisuk zel di ua, releasing of Siamsin Lampi chief guest. Hiai ding in ahi, Pu R Sanga in a hiai lam a, stage lam a amah hun la ding in a i sam uh ahi. Khut i beng chiat di uh leh. Zahtakhuai, chief guest a chial tuni'n a mel mu kei mahleh hang. Guest of honour, Pu Vungzagin Valte leh a lawinu, huan a VIP tuamtuam, President Kompirte hinna, General Headquarter a te taleh na vek un a chibai kon buk masa hi. Leh Siamsin Lampi i chih kha laibu min ahi a. Neuchik kon gen dia, editorial board, Siamsin Pawlpi Imphal Block in a, a guan lai in a, a guan dek in kon chi di, a guan dek in a, a hong houpih ua. Editor in chief in nong pang diam chi in a, a hong dong ua. Kei sang a kilawm zaw leh siam zaw om di e ka na chi a. A om leh om maithei, omlou leh hi maithei, bangteng hileh a mi di kha buaihuai, a mi man bang leng kitam lou ahi chia. nang hon hi, nang hong pang lechin hon chi ka hi ua chih dungzui in a ken leng ka nial kei a. Kithalawp takin a ka na aw a. Literature lam hi ka lung a lut a, PLS bang ah leng term thum term li a kizom in a, a kipang tou den a tun leh kipang lai a. Lai lampang hi a poimoh mahmah ahihmanin chi'n a, Siamsin pawlpite'n i motto ah leng, sin in sem in, zun in chih kha, lehkha mah, lai lam mah ahihmanin chi'n a, kingai poimoh a, tuai magazine i chi hiam, i laibu i chi hiam, souvenir i chi hiam a, laibu chih nei pau in a kichi thoh mai a, a min di bang leng editorial board hong kiphuan zoh in a, kitukhawm lailai in a min di bang, bang i chi diam chi'n a kikupkhawmna a om a, huai kikupkhawmna ah Siamsin Lampi chih pen kha tel in a hong om a, bangziak a Siamsin Lampi kichi ahia chih kon gen ut a. A sunga thu omte, thu manpha mahmah ngen om ahihmanin a, leh a laibu kha standard mahmah a, coated paper ngen ahi a, a pek tengteng. A cover kha a sah zomah lai a, i theihsiamna din, a pek tengteng a nal zitzit di. Nal zitzit. Hi dan ei. Huaiziak a sunga thu om kha, in a i sim suk chiang a, a biktak a sinlaite in a area tuamtuam a dia, a lampi hon kawkmuh thei article tuang ahihmanin a, pek 100 leh bangzah ta, a pek 100 chet kha ka chiamteh kha khol kei a. Pek 100 val ahi a, a sah hun tawk mahmah a. Huai hi ka hon gen ut chu, tuni a hong telte tengteng i inn chiat a copy khat leh nih bek a om ngeingei di chi di a. A ziak chu, laibu sut hi sum tampi bek a kisun ahi a, a manphatna kha khangsawnte a dia leng a thu tul lou di bangzah hiam om ahi. Huaiziakin a Siamsin Lampi hi taktak nai chih kha hon taklang ut ka hi chu. Leh tun a, nungakte hong pai uh hen la, huan a chief guest in a a hon di chih himahleh, tuni a mah hong tel theilou ahih tak chiangin a, Pu Vungzagin in a hon honsak dingin a chih kha kilualna ahi a, den in ka na hilh zual man a. Hehpihtakin a tuni a i guest of honour a i zat, Pu Gin kha, Thanlon constituency MLA leh hi, parliamentary secretary lah hi, hiai lam hong pai hen la, hiai i laibu kha a honna taktak kha aman a hon neihsak dingin a i sam ahi. I biak Pathian in hiai Siamsin Lampi taktak hi dingin a zangtu tengteng a dingin a hon vualzawlsakna di lamen kawmin ka hong ahi. Hoih mahmah e, standard a kibawl ahi. Leh hiai kha, tun a i hong ta a, Siamsin Lampi. Hiai Siamsin laite hiai lampi a zui tou a, huai tangdawn a kal tou di chih dan hi di. Hiai lam ah kha, en leu chin, scenery khong leh bangbang hiam hiai a, thau manpha tak ki advertise dan hi ve. A bang thau hi diam a din chen a thei mai du. Leh, hiai hi nungakte a zuak dia se a om a om ua. Huaite'n a hiai a i om sung a leng zuak khak tak ua leh leng kipak tak a in a lei siausiau di huai thanuam takin. Hiai zan kon kon zo di ka kipak e. Tun a a ban ah i paisuk ding ua. Tuni a guest of honour leh special invitees te laka tel Pu PC Lawmkunga hong tung ta ahihmanin mipi'n zahtakna in a dingkhawm in a ana welcome lehang i chi uhi. Na la ngaisiam ding ua. Tun a amah kia leng hilou in a Pu Vungzagin bang leng i lak ua hong teng thei a. Huan a tuni a i chief guest uh Pu Phungzathang Tonsing, aman ahi meeting poimoh Lamka lam ah neih ziakin ahi, hong tel theilou ding a chi a, himahleh lai hon khak a. Huai hi i simkhiakna kon nei ding a, tun a i tua hong ding, ana ding tengteng hi. hehpihtakin hon tutsak nawn le uchin chi'n kon gen hi. Hong tel theihlouhna hi a puna mahmah a, huai a lai hong khak hi, kon sim ding a, huchiin a ban i paisuk ding uh ahi. To the Block President, SSPP, Imphal Block. Tutung Siamsin Pawlpi khawmpi ah hong hoh teitei tung hinapi in meeting nih a kinei kha a, huaiziakin hong tel theilou ding in ka om ahi. SSPP phungvuhna ding in rupees 2000 kon khak a, SSPP damsawt hen. Yours sincerely, Phungzathang, 29th October. Amah tungah kipahthu i puang ua, hichibang a SSPP ngaina leh, ngaina himahleh a hun neihlouh ziakin a, hong tel theihlouh ziakin a en leng poi i sa mahmah uhi. Tuni'n a i program uh hi a nop thei pen a zat ding chih ahi a, huaiziakin a crowd te leng passive hetlou in a, na tutna uh hi a nuam thei pen hon kitelsak ahi a, a reclining thei, ut leh a malam a tut thei, a ut leh a nunglam zaw deuh a tut thei ahi a, hileng hong lusu hial kei le uchin chi'n kon ngen ahi. A ban a i paisuk ding ua, huai dingin ahi, a ban a i program uh ahihleh i namlam lahna ahi a. Namlam lak dingin a Imphal Block, SSPP Imphal Block Cultural Troupe te i sam ta uh ahi, stage lam ah, amaute'n stage la dingin a i sam ta uh. petmah uh ka sa. La khawng ahihkeileh bangbang hiam pau lui khawng i zat chiang un i pu leh pa lungmawl i na chi mawk ua. Tua lam kon et leh hi ka lungsim hon khoih khat a om a, i pu leh pate uh hi lungmawl hi hetlou in a na pil uh ka sa hi. Tua lam hi na et uleh America te hiam a, ahihkeileh vaite'n huai Manena chih hong lamte uh, huaite sang a etlawm zaw ka sa hi. Nou leng na sa uh hia leh? Nou kiza zou lou, khatvei lai na hoih na sa uh hia leh? Huchi dia ka hia, Paite te kimaimai nawnlou ahi. Tuna lam nuam tak i en khin ua. A ban a Imphal Block a chia i kinervous simsim bang ahi toh chia hong kipau khial zel ding ahi. Imphal Block tutung a secretary muanhuai mahmah mi fel, kei bangbang a i mi gawng leh fel tak mai i neih ziak un ahi. I hiai tan kitung thei ahi a, amah i president pau fel tawk leh leng, amah langa ana pang ding secretary fel om kei leh hi. President pu'n gengen leh leng ana semtu ding om kei leh hi. I bangmah piang lou ding ahi, ahihmanin ahi. I tuna secretary report pe dingin a heutupa Mr. H Ginbiakmang stage tungah i sam uh ahi. Khut i beng ding uh leh. Mipite siamsin chibai. Kipahhuai. Tuni'n Siamsin Pawlpi Imphal Block in a kha 11 sung nasepna report piak theih ding tampi a om a, kipahhuai i sa hi. Hiai report i piak theihna dingin heutu masate a poimoh ua, makai tuamtuamte a poimoh ua, amaute'n kum 53 a chinna dingin kum khat bang ana mai kha uh henla, Siamsin Pawlpi Imphal Block bei hitaleh, tuni'n siamsinte nu leh pate'n hiai hall zang lou di hi chih thei a, heutu masate zahna pe kawmin, tuni a hong paikhawm khual zahtakhuaite leh Imphal Block President chibai ka buk ahi. Report hi hun tomchik nei ziakin hon hih suk zungzung ding kei hi. Detail lua in hih kei dia, ahihhangin a laibu hoihtak i bawl a, huai detail report kimtakin a kigelh a, ana lei siausiau a, secretary report huai a kim zaw sem ana sim din ka hon ngen masa ahi. November 12, kum 2011 in a YPA Hall Eimi Veng Laimanai ah mipi paikhawmte'n Imphal Block President 2011-13 a dingin Mr. V Ginkhenpau, son of V Vungsong, Paite Veng, a tel ching ua, huai niin aman kichiamna a nei ngal a, Imphal Block President Mr. V Ginkhenpau puankhiakna a om ahi. Huchiin a November 20 in a charge kipiakna a om a, President in a aman cabinet leh Imphal Block a na seppih ding mite November 26 in a guang fel vekin, tu kum sung, tu term sung a thupi dingin siamsinte lohchinna tungtawn a pawlpi min hoihsak chih thupi hoihtak hon tel a, hiai thupi paipih a tuni tan Siamsin Pawlpi in na kisem lai ahi. Nasep tangpi tuamtuamte hiai bang hi ding, report in a huam sung ahihleh November 12, 2011 apan October 29, 2012 tan ahi, kha 11 gei ahi. Khatna ah, Block Executive te leh Committee Member te ka hon sim kei dia, Advisors te leng ka hon sim kei dia, i magazine ah ana lei a ana en chiat dingin a ka hon ngen ahi. Block in a tutanin meeting 15 vei a kinei ahi. Hiai meeting a nasep ding poimoh tuamtuamte kigen khawm a, na kisem dan hiai bang ahi. Siamsin Pawlpi Imphal Block nuai unit leh executive omzah, executive dingte telna neih nasep masak pen a kinei a, kum 2012 tukum bul in a hiai teng a kizou fel vek a, unit ngamte ahihleh Tribal Colony Unit ahi a, Paite Veng Unit ahi a, Langol Unit, Lamphel Unit leh National Games Village Unit, hiai teng nga ahi. Nasep dan tangpi, Block Office neih hoih a kisa a, huai dingin Pu Stephen B Nangchin in a kidawp leh a hon phalsak a, Imphal Block Siamsin Pawlpi in office hoihtak, a thak liklek, inn thak liklek, hon khiak nailou a kinei a, huai hi Pu Stephen B Nangchin in Paite Veng ah ahi. A nihna dingin RMSA nuai a graduate teacher lakna, language graduate teacher lakna om a, huai hi Paite vernacular subject teacher ding post khat leng piak a omlouh ziakin, Siamsin Pawlpi Imphal Block in a kingaikhawk mahmah, kum bul tungin Chief Minister, Government of Manipur a representation a kikhe pah ahi. A nihna, Siamsin Pawlpi Foundation Day zat a omna ah January 13 niin Lamka Block member te a tam thei pen a va kitel ahi. Thumna, exam oriented free coaching a kichi a, thupi dingin Learn Today for Your Better Tomorrow chih telin Education Department makaihna nuai ah January 15 apan February 15 kum 2012 sung, kha khat sung vingveng free coaching a kinei a, hiai ah chief guest, guest of honours chihte chialin mipite kiphalna ziak a sum hong kithoh khawmte zangin free coaching manpha tak leh lohching tak a kisai ahi. Huai zoh in a lina dingin one day workshop on the Paite vernacular subject. Hiai hi MECS in a hon sponsor ahi a, siamsinte'n ei pau leng a theih ding uh, diktak a gelh ding uh, diktak a pau ding uh ngimna ziakin a kisai a, himahleh hiai a khasiathuai mahmah leh poi mahmah chu bang hiam i chih leh, student te'n a poimohna theilou i bang a, mi tam kihel lou khollou i, student kia hilou in nu leh pate leng ahi bawk ahi. Hiai hun a resource person mi thum a kichial a, Pu John K Ngaihte, President PLS, aman Paite laipau tuma tuhun leh tunung chih thupi zangin seminar paper present ahi. A nihna dingin Pu Doctor Tualchin Neihsial, PhD, aman Pau leh Lai gelh toh kizui a minam kepbitna leh khansakna chih thupi zangin paper present ahi. Thumna Pu Doctor Iskam Khenthang, PhD in Pau gelh khelh leh zat khelh pahpahte chih nounel taka suina hiai hun a a nei ahi. Hiai hi Paite Veng a om T Zachung Sprayer a hiai hall a nei ahi. Ngana, public information. Public information a poimoh mahmah a, Siamsin Pawlpi Imphal Block in a term, tu term sunga thu kizak tuahna dingin Eimi Weekly zat ding chih committee in thupukna hoihtak a lak ahih ziakin Siamsin Pawlpi toh kisai thu leh late Eimi Weekly ah a kigelh zel a, hiai Pathian ni teng kihawm ahih ziakin a la kha nailou om leh vengveng a hawmte hi thuzak thei ding ahi. Hi tang mahmah tulai, kuapeuh i kingaihsiam kan ngen ahi. Leivui khui dan mu chiat in kan gingta. Gukna, Zomi Nam Ni 2012. State level Zomi Nam Ni 2012 chikmah om ngeilou Imphal khopi a om ding chih thu zak ahi in. Celebration Committee in Siamsin Pawlpi Imphal Block kiang a mohpuakna liantak a hon pia, a lohchinna dingin Siamsin Pawlpi Imphal Block in mohpuakna piak a omte leh omlou tanin leng, a poimoh bangin sun leh zan in kal a kisuan a, Zomi Nam Ni 2012 lohching takin Imphal ah i zang thei ahi chih hi tuni in ka hon puang ahi. Siamsin Pawlpi Imphal Block Souvenir a poimoh mahmahte chauh hon gen kei. Den in i hong ta. Souvenir bawl ding, magazine bawl ding chih tangthu sut in i sut toutou a project in i koih a, chik chiangin a mail i mu diam chih ngaihtuah lai in, tukum in souvenir board dingin Chief Editor in a min uh ka gen nuam sese ahi te. Pu Doctor R Sanga, advisor a kiguang a, editor in Pu Dosuanthang Guite a kiguang a, design and layout a Pu T Tluanga leh, a min kon gen dek leh, Rika, Lamphel a om, Pu Doctor Zamzachin tapapa, Pu Rika a kiguang a, Finance cum Circulation Manager in Pu B Thangkhanmung leh Pambiakching a kiguang a, Production Officers in advisor teng, Pu M Zamchinthang, Pi Nemzarual, Pu V Lianzathang, Pu T Khatkhanchin, Pu N Ginlian, Pu P Songlianlal, Pu T Kaizasong, Pu B Golianmang, Pu V Varkung, amaute kiguang a, Block President leh Secretary member in a om uh ahi. Amaute panlakna ziakin laibu hoihtak tuna i lei a, i nei a, hong kizuak lellel a. Kuapeuh in phattuamngaihna toh i lei chiat ding, hiai hall a leite'n mi kan a manpha a zang a, mi kan a tam a leisak ding a lamet i lai ahi. Sagihna, Subroto Cup 2012. Under 14 leh 17 kimawl ding Lamka apat, kimawl siam taktak a hong kuan ua, Khuman Lampak a hostel piak in a om ua. Omna mun ah vuak in, sik chiang bar a khet in, a mawhna uh hilou pi in a om uh chia kithei in, General Headquarter President toh kithuzak in, Siamsin Pawlpi Imphal Block te'n a va kidel a, amaute va kihehnem in khamuanna kipia a, a mun a nasem, heutunu Lunching pansan in Director tanpha kithuzak ahi. Annual Sports 2012, October 23, 26 sung, Khuman Lampak Sport Complex ah Sports Department makaihna in sports thupi takin zat ahi a, hiai sports hi lohching leh manpha a chiamteh ahi a, kum dang tengteng sangin mi a kihel tamzaw leh sports item tamzaw a chiamteh ahi. A kisaipih department te felna kipahthu i gen zui ngal ahi. Annual membership fee 2012 bei dek ahi. General Headquarter in annual membership fee don ding thupiak a hon neih dungzui in a kidong lellel a, unit khenkhat fel nailou om mahleh a tamzaw tham kidong fel ta a, tukum in kum dang sang mah in membership fee in tamtakin i pia a, hong lut kim chiangin Imphal apat in 400 in membership fee pe thei ding a expect ahi. Kipahpihna. Siamsin Pawlpi Imphal Block sung mi a diakin committee members leh advisor te sepna mu, sepna kaisang a om chiangin kipahpihna a va kinei zel. Nihna poimoh mahmah. MC Mary Kom in a London Olympic ah lohchinna thupi tak a hon nei a, amah lemchan hun masa penpen tunin Siamsin Pawlpi Imphal Block in a September 27 zing dak 8 in a, a tenna in a advisor bangzah hiam toh kipahpihna a va kinei a, memento kipia a, tracksuit khat kipresent ahi. Tracksuit kon gen lailai in fundraise na dingin Siamsin Pawlpi Imphal Block in tracksuit a ngou leh a dum hoihtak a kibawl a, hiai hi kiman chikin 700 rate in a kizuak a, a tang kha nailou i om leh i bangzah hiam a om lai a, a kan masa sa tang masa hi ding ahi. Report te hi a number kon gen suk a, a tawp lam kon gen nawn kei a, nana theisiam uh kon gen ahi. Thupinna hi bang hi. Hiai hong kikiak nasepsa leh tu lellel a kisem lellel te banah Siamsin Pawlpi General Headquarters leh pawlpi dang tuamtuam apan nasep ding thutung omte a hun leh a mun zilin committee in velkhawmna nei ahih nungin a poimoh bang a sepsuah zel ahi. Tuni tan a pawlpi nasepna a tha leh zung, sum leh pai, leh neih leh lam itlou hial a ana pang mimal malte, pawl tuamtuamte, government office a saptuam nasem, sorkar nasem, i officer te, huan a vaihawm pawlte, vaihawmna tutphatute leh hiai report, hiai vaihawmna tutphatute, hiai report tungtawnin pawlpi minin kipahthu ka hon gen ahi. I chinlahna omte pawlpi in a ziak a liahphuh tou zel a pangkhawm tawntung dingin i biak Pathian in hon ompih leh i chi ahi. Tuni a kha 11 sung nasep report tomkim taka ka hon piak theih hiai teng ahi. Sinin, semin, zun ni, Siamsin Pawlpi dam sawt hen, ka kipak e. Kipahhuai mahmah, Secretary pu tungah kipahthu i gen thakthak uhi. Tua kei kong din zoh chiangin a, General Headquarter lam a President leng i lak hong tel ahihna hi amah leng hun piak uthuai a kisa a, huaiziak zoh chiangin a aman hun hong A masain a, a zahtakhuai President Imphal Block, tuni a Guest of Honour hon pansak, Pu PC Lawmkunga, Additional Chief Secretary, huan a Pu Vungzagin Valte, MLA Thanlon, leh tuni a Chief Guest hihna hileh leng hong uap theilou, a zahtakhuai Pu T Phungzathang Minister. Banah Siamsin Pawlpi Imphal Block a ana kihel khasa heutu lui hunkhop ka hon mu a. Huan a Siamsin Pawlpi life member ana hi lel, ana hi tu dinmun a ana hi lellel te leng hun khop ka hon mu a. Huan a Siamsin Pawlpi ngainatu mipi hiai zah i paikhawm ziakin a, a masa in a noute tungah zahna salam ka hon buk masa hi. I Siamsin Pawlpi hi a kiphutkhiak nung kum 65 i hita a. Heutu tawmchik mi 12 lelte'n a lampi sau tak, mengmuhna sau tak nei in a i pawlpi hi ana dinkhia ua. Huai toh kitonton in a mun chih mual chih ah i pawlpi hi awlmohna neih ziakin a heutu masate'n a omna munmun ah tawmchikte'n ana phutkhia in a kal in suan tou a. Tuni'n a Imphal khopi ah i lut tungin a ka hon chi ding a, limlak luite khong i et chiangin a camera mai khat ah i ta a, khatvei ka gen khin ta, block khawmpi mah. Camera mai khat ah i ta a. Hileleng tuni'n a, a video i cover leleng i ta zou nawn kei a. Pathian vualzawlna tang i hi, i chi hi. Siamsin Pawlpi in a, a kiphutkhiak tungin a, i nam ah organization, civil organization ana om nai kei a. First conference Mission Compound ah ana nei ua. Huai ah thupukna a lak masak pen uh ahihleh, Paite namte'n a Holy Bible Laisiangthou i neih kin poimoh ahi. Huaiziakin a neih kinna dingin a pan la ni chih hi conference thupukna hi. Kum 1953 apatin ahihleh, i lak ah PTC bang, YPA bang hong din tak toh kiton in a, Siamsin Pawlpi in social life hi in a, political life, politics lampang khoih nawnlou in a, education line ah i concentrate ta a, education line ah i lut ta a. Huai hihna toh kiton in a, tuni'n a mun tuamtuam apat in a, heutu bangzah hiam, laisiam bangzah hiam leng, Siamsin Pawlpi in a i nei a. Huan a phai khosung, Imphal khosung in a leng officer hun khop in a nei. Hiai hi i pawlpi i ngaihnatnate, mipite'n i kithuahpihna, i piakna, ha ziak ahihna toh kiton in a, maban ah leng, mipite'n a, i kal nasa zaw sem a suan a, i pawlpi hi i phungvuh poimoh di ahi, chih hi tuni'n a ka hon gen theite lak a khat hi henla. A nihna dingin a, Siamsin Pawlpi hi i chih chiangin a, a heutute a di tuam bik in a muhna khat nei i hi diam chih hi, ngaihtuahna hon piangsak a. In a, a fund drive hiam ahihkeileh a pawlpi vai i va dian chiangin a, Siamsin Pawlpite hong uh chih hi a kitang a. Huchi leh nou bang chih hi question a om thei nawn a. Huai hihna hi heutute hong vak khak ni hiam, ahihkeileh heutute hi in a hong lengla khak ni un hi, eimah hi, ei a mah hi, chi thei leh chih hi tuni'n a ka hon gen ut nawn a. Huan a hichibang conference thupi tak leh laibu hoih hun tawk mahmah ana saikhia block heutute tung hi kipahthu ka gen ut mahmah a. Siamsin Pawlpi Imphal Block ahi record break in a ka koih mai a. Heutute'n a tha leh zung tampi seng in a mipite kithuahpihna toh leh heutu tuamtuam, government lam hita hen aw, ahihkeileh mahni pantheihna chiat a pangkhawm in a hiai bang a program sai thei hihna hi heutute hi maban ah leng pan nasa zaw sem a hon la a, mipite'n leng ka kithuahpihna hun tawk nailou ahi, pawlpi in kalsuan a di la saupi nei lai hihna toh kiton in a mipite'n leng a thakthak in a pan la thak leh chih hi ka hon gen ut a. Tulai ka vei mahmah khat a om a. I society paidan i et chiangin hi khanlam sangin a niamlam manoh i hi di aw chih hi ngaihtuahna tampi hon piangsak a. Tuni'n a conference thupi takin a hiai i paikhawm a. Leng siamsinte'n i mohpuakna lehkhasin hi a. A lehkhasin peih ki om talou. Exam chi tuamtuam, competition exam chi tuamtuam i en a. Lamka apat bang a mawnmawn a kikuan, bus, hai bus a tuang ta zoulou teng, mahni private a kuan. Hileleng chihtakna hi ei lak a kitasam deuh ahi diam chih hi ngaihtuahna hon pia a. I society ah education lam hita hen aw, nu leh pa, saptuam leh khotang a civil society neite hi i pankhawm hun ta hilou hiam chih hi i ngaihtuahna sau tak a hon pia. Saptuam khenkhat ah program hun khop i nei a, la zil bang hun program i nei a, ahihkeileh khawmpi bang i nei a, i siamsinte hi lehkha sinna hun pelou i hi di aw, chih lungsim ngaihtuahna bang hon pia a. Local level ah, khenkhatte'n a local level ah program hun khop i nei a, division level ah program hun khop i nei a, huan a pumpi a program hun khop i nei a, hiaite'n hi siamsinna lam hi hon subah ahi diam. Huaiziakin a nu leh pa, innsung a nu leh pate hi inla, saptuam hita henla, khotang a i society, civil society te hi pangkhawm in a, gelkhawm in a, tukhawm leh, tua i manoh sang in a, i manohna lampi sang in a, i changkhangna, tu sang a san zawkna, hat zawk semna i nam sung a hong tung thei diam, chih hi ngaihtuahna saupi a hon pia a. Huan a Siamsin Pawlpi in a General Headquarter level ah na hun khop leng ana kisem khin ta a. A kuamah theihpih lou in a, block a heutute leh hi din ka gingta a. Kuamah theihpih khol lou in a, inn a om man lou zen in a, dan in a secretary pu, block secretary hong ding khia a. Kap na sak uleh kap ahi zenzen kei a. I pawlpi a itna, i pawlpi a ngaihnatna ziak a hitan leh khawksa lou. Hitan lou hileh i program hichi tuk in a thupi din ka gingta kei a. Huai hihna hi heutute bang leng kithuahpih i poimoh ding ahi chih hi ka hon gen behlap hi henla. Siamsin Pawlpi in a hun paisa ah leng i nam sung a din a thil thupi taktak ana sem khia a. Maban hun ah leng mipite kithuahpihna mah poimoh, khotang a vai tuamtuam ah leng mipite kithuahpihna.